Apni khan sob ke good morning. Aji phujor la khobor koi dibo poila ase. Kuntu March 12 te Eastern Nagaland Students Federation, ENSF khan pra Eastern Nagaland Block laga 20 legislators aro Rajya Sabha member ke jakali 14th March te Tuensang te report kuribole nimite directive issued kurishe. Itu tu hobo pare nai ena koa ase. ENLU laga members khan tu aji March 15 te New Delhi te jai ase ena koa ase. Etu nimite din tu lagia baji hua nimite jabo pare nai koa ase. Aro ENLU khan pra koa ase, tahan laga kunba members khan tu age pra Delhi te bi jai kena ase enaka khobor hisab te koi ase. Etu nimite ENPO khan pra etu date tu jakali laga tu hoile postpone kurina March 19, 2024 kuri dishe ena koa ase. Etu din te phujor 10 baji pra loi kena CKS Hall Tuensang te pra meeting lobole ase enaka koi ase. Jakali BJP Nagaland State Unit pra tu hoile kuntu ek din age te ENSF khan pra PM Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, aro National BJP President JP Nadda, tahan tinjon laga effigies khan tahan tinjon nishina banai kena jolaishe. Etu ke khushi napai kena koi ase. BJP Nagaland State Unit pra tu hoile koi ase, Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, taijon laga leadership bhitor te Government of India pra tu hoile Eastern Nagaland manu khan laga ki concern ase, mon jinda laga ase, etu la opor te solve kuri dibole, resolve kuri dibole nimite ekdam dedicated ase aro kam kuri ase enaka koi ase. Aro BJP party khan pra tu hoile koi ase, Government of India pra etu ENPO khan pra ki koi ase, etu opor te tahan aware ase, jani ase enaka koi ase. Frontier Nagaland Territory demand laga opor te. Aro etu la opor te jaldi hi resolve kuribole rasta ulabole koshish kuri ase enaka koi ase. Hoile bi enaka time te PM laga, Union Home Minister laga, nahole National BJP President laga enaka jola tu hoile effigies khan etu thik nahoi enaka koi ase. Etu nishina laga actions khan tu hoile unfortunate ase, unnecessary ase enaka koi ase. Aro etu pra eku purpose serve nakore enaka koi ase tahan pra. Particularly ketia central leaders khan pra Eastern Nagaland la concern ke address kuri dibole koshish kuri ase, ena time te ena kura tu thik nai enaka tahan mon bia pai kena koi ase. BJP Nagaland pra tu hoile claim kuri ase, tahan kiman ta khosa ase etu kobo napare claim matlab. Hoile bi tahan koi ase Prime Minister Narendra Modi laga bhitor te bishi alag alag etu development and welfare of Eastern Nagaland laga tu hoile tahan kuri ase ena koi ase. Alag alag scheme khan laga naam khan bi tahan mention kuri kena ase. Aro ki ki Eastern Nagaland te kuri ase. Hoile bi koa nishina moi jakali bi ekta video banaishe. Ministry of Home Affairs khan pra date dia, etu time te pra kuri dibo, iman homoi te pra kuri dibo koina, iman din agitation protest kurina bi positive response dia nai, jawab hi dia nai etia tak. Etu nimite hi alag alag steps lua tu hoile, aro kiman extreme steps lua ase, etu nimite hi eku response nathakia nimite hi loi ase koa tu moikhan janibo pari ase. The Petroleum Dealers Association of Dimapur, Niuland aro Chumukedima pra inform kurina koi ase, kiman petroleum companies khan laga retail outlets ase, etu khan sob etia tu hoile fully automated hoishe ena koi ase. Etu nimite density level khan nishina, quality, quantity, etu sob tu hoile etia automatically check kuribo koi ase. 24/7, 365 days monitor kuribo paribo koi ase online pra. Etu nimite etu ki ki bia hua laga, fraud hua laga petrol pump ase, etu tu nahobo, etu nishina laga issue tu nahobo enaka koi ase. Obviously etu nahobo koa pra 100% moikhan suku bon kurina trust kuribi enaka tu nai. Apni khan density level khan bi check kuri thakibi, petrol dhalibole, diesel dhalibole ja time te moi apni etu laga video bi ja sal banai na dikhai dishe. Aro sob tu alert thakibi, ki kuri ase na kure. Hoile bi tahan etu nishina koi ase. Aro DCCI, kuntu Dimapur Chamber of Commerce and Industries khan pra Dimapur te etu nishina hi multiple taxation, alag alag Naga political groups khan pra etu tahan ke harass kura, diktar di thakia, thamkai na phoi lana poisa mangia, ena hi hoi thaishe hoile Dimapur te pura business khan tu hoile shut down kuribo ena koishe. Etu ke bi support kuri ase tahan pra bi. PDA DNC khan pra bi etu ke support kuri ase, aro association khan pra tu hoile sob NGOs khan aro alag alag business communities, traders khan logote DCCI ke support kuribole nimite koi ase. The Naga Club pra tohle President of India aro Secretary General United Nations logote kuntu center pra Government of India pra free movement regime remove kuri di kena phelai di kena fencing thalibole nimite koi ase. Itu opor te likhishe eneka koi ase. Itu te UN intervene kuribi koina tahan pra likhishe koa ase. Tahan pra koa ase itu FMR remove kuri dibole nimite koa tu itu crime against humanity in general aro Nagas in particular ase ena koa ase. Itu nishina kura tu hoile humanity manu against te crime ase, galat kura laga ase ena koa ase. Itu nimite UN laga intervention bi lagi ase koa ase. Aro particularly itu India pra Nagas against te kura laga ase ena koa ase. Itu FMR ki ase, itu la faida ki ase, aro itu bon kurina fencing thali dia pra Naga manu ke kina effect hobo, Naga family ke kina effect hobo, itu sob moi apni detail pra koi dise, aro nakobo, hoile bi itu la opor te koa ase. Report hisab te koa ase, Nagaland Legislative Assembly te persons with disabilities khan nimite basic facilities khan bi lack kuri ase koa ase. Matlab basic facilities te bi accessible nai ena koa ase. Itu khan tu thingat bia hoa khan, nahole kun khan wheelchair khan use kure, itu khan nishina manu khan nimite basic cheez te bi takhan access kuribole jabole napare ena koa ase. Such as toilet khan nishina, galleries khan, assembly hall khan, kunu te pra policies khan banai itu state laga decide kure, itu khan te bi jabole napare ena koa ase, jabole laga nai ena koa ase. Itu tu hoile Joint Access Inspection Nagaland State Commissioner pra mili kena luishe koa ase. Tai logote legal team aro NLA laga staff khan bi thakishe koa ase. Itu inspection la time te, itu time te janibo parishe eneka koi ase. Assembly hall laga galleries aro sitting areas kuntu te representatives khan, MLAs khan bohe, tate PWDs khan nimite completely inaccessible ase koa ase. PWDs khan nimite jabole rasta he nai, bohibole khisa he nai ena koa ase. Itu nimite ji ji hoile bi itu la opor te jaldi he action lobole kam kuribole la tohle koishe koa ase. Official pra koishe koa ase, age thaki ja time te disability community khan bi political participation nimite biswas kuri kena age sai thaki ase. Ekdin tu disability community khan bi politics te join kuribo, participate kuribo, aro member of assembly bi hobo koina. To judi ekjon manu, thing bia manu, wheelchair use kura manu, tai tu representative hoishe koile, MLA hoishe koile, kineka hobo? Kineka kurina tai tu hoile ahibo paribo assembly te, aro kotha kobo paribo, aro represent kuribo paribo? Itu nimite, itu tu bishi durkar ase, accessible kuri dibole nimite tu eneka koishe koa ase. Khobor hisab te koa ase, moikhan Nagaland pra North East Games 2024 tu hoile 6 din nimite March 18 pra loi kena host kuribole ase ena koa ase. Matlab moikhan Nagaland pra lobole ase ena koa ase. Moikhan Nagaland te sobse dangor sporting events hoa tu hoile itu poila hobo ena koa ase. Aro 15 disciplines te sob North East laga states te pra players khan ahi kena compete kuribole ase ena koa ase. Itu tu hoile Nagaland Olympic Association aro State Youth Resources Department logote partnership kurina host kuribole ase eneka koi ase. Khobor hisab te koa ase, chakale moikhan Nagaland laga Tourism Minister Temjen Imna Along pra tu hoile Manipur laga governor logote log paina kotha kurishe koa ase. Aro taijon alak alak issue opor te kotha kurishe. Hoile bi mainly kuntu SAPO khan pra, Southern Angami Public Organization khan pra, Mao citizens khan, kiman jun Angami laga jurisdiction te ase, etu khan sob tu hoile nijor nijor bosti te ghurai na jabi koina kuntu koishe. Etu la opor te aro etu border issue la opor te kotha kurishe koa ase. Etu ke kina resolve kuribo etu la opor te kotha kurishe eneka koi ase. Aro Manipur laga CSOs khan pra tu hoile UNLF laga tinta members NIA khan pra arrest kura laga connection te 48 hours strike kuri ase koa ase. 48 hours general strike kuri ase koa ase. Thursday 14 March pra 16 March midnight tak lui ase ena koa ase. Manipur laga United National Liberation Front Pambei group laga tinjun leaders khan ke thurishe koa ase National Investigation Agency khan pra. Etu laga connection te tahan pra tu hoile protest kuri ase ena koa ase. Aro tahan koa ase, etu tahan koa laga mane na koile aha laga upcoming Lok Sabha election bi pon kuribo, etu tak bi tahan action lobo, khara kuribo eneka koi ase. Report hisab te koa ase, chakale Assam police khan pra Assam laga Cachar te pra drugs tu hoile rupees 110 crore laga dam nishina seize kurishe koa ase. Aro etu laga connection te duijon maiki mili kena etu te involve thakia sob manu ke arrest kurishe ena koa ase. Chakale Thursday te Tripura laga Chief Minister Manik Saha pra tu hoile Tripura te ajikali HIV AIDS laga cases bishi uthia opor te bishi mon chinta la tu hoile koishe koa ase. Hodai moina 150 to 200 manu khan etu laga bemar lagi ase ena koa ase. Etu nimite etu la opor te kina rukhabo lage etu bishi mon chinta la tu tai koishe koa ase. Kuntu CAA laga against te alag alag jaga te protest kuri ase India pura te, etu tu Muslim laga migrants khan ke against ase ena koa ase. Koa nishina etu CAA te Muslim khan include nai, khali Muslim chari na dusra dharam khan he ase. Etu protest tu kuri ase, apni khan video te bi dikhi bole pari ase. Aro North East te bi Assam te protest kuri ase ena koa ase. Hoile bi Union Home Minister Amit Shah para koa ase, kuntu ja Monday te Government of India para CAA, Citizenship Amendment Act tu hoile implement kuribole nimite announce kuri dishe. Etu piche te India laga alag alag jaga te protest kuri ase, apni khan video te bi dikhi bole paribo. Etu tu hoile Muslim laga migrants khan ke against ase koina protest kuri ase. Kile koa nishina etu CAA laga law te Muslim khan tu include nai. Muslim para alawa dusra dharam khan hi ase. To etu Muslim khan laga against te discriminate kura laga ase. Muslim migrants khan ke tu hoile etu morom na kura laga, tahan ke tu hoile discriminate kuri dia laga ase enaka protest kuri ase. Aro moikhan North East laga states majo te bi kunba te hoi ase, Assam te bi hoi ase koa ase etu la against te. Kile moikhan Nagaland te nakure koile moikhan Nagaland te exempt ase. Hoile bi hoi, NSF khan para etu thik nahoi. Tripura aro Assam te implement kurishe koile etu pura North East laga region tu affect hoi ase enaka. Hoile bi moikhan Nagaland tu exempt ase. Moikhan Nagaland tu implement nahobo. To Union Home Minister Amit Shah para jagale bi koishe koa ase, CAA would never be revoked koina. Matlab Citizenship Amendment Act tu implement kuribole announce kurishe. Etu aro kitia bi bichar nakuribo, nalubo. Ji ji hoile bi etu tu hoile India te CAA tu implement kuribo enaka aro bi koishe koa ase. Apni khan dikhibo etu la video tu hoile jagale Northern Gaza te aircraft te para kha laga khan tu hoile parachutes khan te para girai dishe koa ase. Bishi parachutes te para kha laga girai dia yate moikhan video te dikhibole pari ase. Koa nishina Gaza te bishi Palestinians khan bhuk lagi na dukh pai na thaki ase. Hoile bi modot punjai dibole napare. Pani laga rasta bi nai. Gari la rasta bi nai. Pura lilam hoi jaise. War kura para bomb phela para. To eneka te bishi countries khan para akas te para girai dibole koshish kuri na ena girai dia la tu dikhibo pari ase. Aro apni khan dikhibo etu la video tu hoile Al Jazeera khan para exclusive footage pa laga ase ena koa ase. North west of Gaza City lilam hua laga. To yate moikhan dikhibole pari ase. Etu city thake tu hoile olop moina te para ruin city hoi jaise. Poila zamana te para manu nathakia hoi ja nishina etu city ekta hoi ja yate moikhan dikhibole pari ase. Aro etu laga video tu hoile South Korea aro US laga military takhan tu hoile annual drill lua laga ase ena koa ase. Sal te tahan ekbar ekbar ena mili na training lua, practice kura etu lua laga ase ena koa ase. Around 300 South Korean soldiers aro 30 US soldiers khan 11 days laga lua te participate kurishe enaka koi ase. Aji phujor laga khobor iman tak thakishe. Moi apni ke rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.